Horas ma di hamu amanami dohot inanami, na songon i haha anggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Pajumpa hita muse di program Sulusulu do Hatam. I ma na pinatupa ni Lembaga Penginjilan JLFI manang Sondang Barita na Uli tu Indonesia. Apa di tahunta na manalu, giot patariashon hata ni Debata tu hamu. Alani i, jumolo ma hita martangiang. Mauliate ma di Ho ale Debatanami, Debata Jahowa. Siala di bagasan ombas on ale Amang, boi dope hami bege hatami. Huboto jala tung huhaporseai hami. Ia hatami hatingkosan, hatigoran, jala gok huasom do i. Sude hami na porsea dohot na manjalo hatami, taruli do sipasupasum. Antong ale Amang, hatahon ma hatami. Pangkulingi ma hami, asa hubege, hupeop, jala huulahon hami hatami. Ai i do sulusulu di ngolunami. Di bagasan Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Damang dainang, ia hata ni Debata sibegeonta di bagasan tingki on, i ma na nienet sian Johannes 13 ayat 34. Songon on ma didok disi. Patik na imbaru ma hulehon tu hamu. Naeng ma masihaholongan hamu, songon holong ni rohangku di hamu. Naeng ma songon i dohot hamu marsihaholongan. Songon i ma sahatna. Ia tema di renunganta i ma, patik na imbaru nilehon ni Jesus. Patik na imbaru nilehon ni Jesus. Ia patik na imbaru na nilehon ni Jesus i ma patik holong. Di bagasan ayat on, adong dua siondolhonon. Parjolo sahali, i ma, asa marsihaholongan hita dohot angka donganta. Marsihaholongan dohot donganta na porsea tu Jesus. Alai nang pe tu donganta na so porsea dope tu Jesus, ingkon do hita tongtong tahaholongi. Asa unang hita holan mangkaholongi donganta na porsea. Alai tong do haholonganta sude donganta jolma. Na paduahon, asa holong ni Jesus gabe suhatsuhat holong di hita. Didok di ayat on, naeng ma marsihaholongan hamu, songon holong ni rohangku di hamu. Alani do, ingkon songon holong ni Jesus tu hita, songon i tongtong hita marsihaholongan dohot donganta. Alai ndang sude jolma na boi mangkaholongi donganna songon holong ni Jesus i tu hita. Ia donganta pe na so porsea tu Jesus, tung boha muse ma bahenon nasida mangkaholongi donganna jolma dohot holong songon holong ni Jesus i? Parjolo sahali, ingkon porsea jala dijalo do Jesus i gabe Tuhan jala Sipalua di ibana. Asa mian holong ni Jesus i di ibana. Ai marhite i do, marhite holong ni Jesus na mian di bagasan ibana, boi mangkaholongi dongan na asing songon Jesus i mangkaholongi hita. Molo adong halak na so mangkaholongi donganna, i ma tandana na so ditanda ibana dope Debata. Ai haholongon do ianggo Debata. Halak naung mananda Debata marhite Jesus, adong do holong ni Jesus di ibana. Damang dainang, laos marhite i do, holong na tajalo sian Jesus i do, gabe boi hita na porsea mangkaholongi donganta sian nasa rohanta. Molo ndang, i do alana tubu holong, alai holong ma parbuat. Anggo ndang adong holong ni Jesus di ibana, holong marparbuat do na adong. Damang dainang, anggo halak na so porsea tu Jesus i, na tutu situtu do. Tung so tarbaensa do mangkaholongi donganna jolma songon holong ni Jesus i tu hita jolma. Ai ndang dope adong di ibana holong na tingkos, i ma holong agape. I do alana, gabe tandap do teal, late dohot hosom di angka halak na so porsea dope tu Jesus i. Ia anggo halak na porsea, ndang ulaon na maol mangkaholongi donganna jolma. Baliksa tahe, uas rohana mangkaholongi donganna jolma. Gari angka halak na marsogo ni roha dope tu ibana, ndang pola dibaloshon i dohot hosom. Alai ditangiangkon jala tongtong dihaholongi. Antong, marsihaholongan ma hita songon Jesus i naung mangkaholongi hita. Ndang adong be biar di bagasan ni roha ni angka halak naung adong di ibana holong, i ma holong agape. Antong damang dainang, di parngoluonta siganup ari, tongtong ma marsigorgor holong marsihaholongan tu donganta jolma, songon holong ni Jesus i naung mangkaholongi hita. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Amang, siala naung singkop hubege hami hataMi. I ma na mangajari hami, asa tongtong hami marsihaholongan dohot dongannami jolma. Ai i do patik na imbaru nilehonMu tu hami. Antong di Ho ma pujian, hasangapon ro di saleleng ni lelengna. Amen. Songon i ma sahat ni hata ni Tuhanta tu hamuna damang dainang nang songon i anggi pinaribot, asa tabege, tapeop jala taulahon ma i. Tuhan Jesus ma mamasumasu hita saluhutna. Sampe tu na pajumpa hita muse di minggu na naeng ro.